Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brat that lagoe. Geuh hana ureuëng keudeh. Pinah sia nyoe bok moto tank nyoe, pinah sia lé. Tagrôp-grôp panggong. Na kong panggong nyoe. Labang payong hana kah? Sabab na daerah droe kupah-kupam labang payong sineuk baki ku. Ka beureh. Sang pih sibuk ngon pantôn saboh ilée sang, baru pah nyoe na. Ya. Pak Ali jualan tomat. Yang beli Pak Muhammad. Kalau anda umat Nabi Muhammad, jawab salamku dengan hormat. Oh. Gara-gara biar tamah pantôn saboh teuk, that glak teuk. Ulang lom gara-gara jih boh teuk. Sang hai namanya bungong, indah malam berseri-seri. Sambutlah salamku, wahai saudara, salam pertemuan di malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bék beungéh-beungéh hai. Jih sang pasukan peureté-peureté galak seupôt sa di balai nyan. Bagian-bagian pideh kursi tan lampu sa. Nyang dari ubeuet tan jameun bagian meu'en seupôt sa nyan. Pat sagoe pageue lé seupôt aneuëk ikat lé uleue. Bék lé gampông nyoe kok le ureuëng inong ureuëng agam, peue lhée boh sapoe meukawen peue lé. Oka, sigohlom tamui dakwah, mari sama-sama takirém Al-Fatihah sigoe troh, yaitu kepada Abu Cik tanyoe, dum nek tanyoe, ureuëng-ureuëng ka leubeh awai goe bak Allah, tungkang cah gampông nyoe jameun, mari sama-sama takirém sigoe troh Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ajma'in, Al-Fatihah. Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin, wa yudhhib ghaidha qulubihim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifaa'un linnas. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Alladzi khalaqani fahuwa yahdin, walladzi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Qul huwa lilladzina amanu huda wa syifa. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition, ladies and gentlemen. Ka keumbek ilée, nan puarti, puarti, ya? Maka pun khem meunan tanyoe. Tapi beureh gampông nyoe nan carông. Teutakheun basa Inggréh nan carông. Át nyoe teulông kheun prophet nan teupeue arti nabi. Berarti gampông nyoe nan carông ureuëng. Ladôm gampông teutakheun prophet, ipike boh phép jih nyan. Berarti lam gampông nyoe nan carông ureuëng. Jadi kiban, tadakwah bahasa Inggris atau malam nyoe bahasa Aceh, kiban malam nyoe? Oh, leubeh ke bahasa Inggris, ha. Sagoe nyan Inggris, Inggris je geutan. Upah ridak-ridak lé beuh. Nyoe soe nyang woe malam nyoe tanda nyan nyang agam dukon beuh. Tunyok laju. Ya inong peurumoh dukon. Uma panyang that talo lagu nyoe. Syukur ngon pujoe barilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubi keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe peringati hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan, dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagi. Nyang keuphon adalah, soe peugah Indomie nyoe sagoe nyan? Pane Indomie lé phon. Phon adalah indah. Pui leumoi. Dua, manis ataupun cantik. Nyang keulhèe adalah cahaya, nyang keupeuet sinar, keulimong geulap, keunam halus dan keutujoh leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap sesuatu itu menjadi satu bahagian indah untuk. Soe peugah suami nyan? Nyan that tanyong indah untuk geupeugah. Nyang beutôi indah adalah untuk surga. Ci beuet jaroe galak-galak tamong syeuruga? Ya, ci beuet jaroe mandum. Hai ureueng agam neubeuet, ci beuet jaroe mandum ilèe. Ka ci beuet jaroe galak-galak tamong syeuruga, beuet jaroe. Nyang galak tamong neuraka ci beutreun. Bèk ilèe neubeutreun hai ban cara ilèe. Lagèe hana boleh geutiek gampông nyoe wadong. Preh ilèe nyang jinoe baru tabeutreun. Keu jeuet deungoe dakwah malam nyoe bèk meujampu IQ ngon peunyueng. Até takheun tamong syeuruga beuet, até peutreun tamong neuraka bèk neubeutreun ilèe. Kamoe ho, kamoe ho. Maka troh lôn keunoe malam dari Pasè. Deungoe dakwah malam nyoe memang neubuka parabola. Bèk tinggi-tinggi, tinggi-tinggi deungoe dakwah nan deungoe. Oke, let's go. Até tapeugah masalah syeuruga mandum ureueng reumeh, mandum ureueng seunang. Leubeh-leubeh takheun seumoga bak malam nyoe nyang deungoe dakwah beugeupeutamong lam syeuruga Allah. Keu mandum amin, ladôm bèk bak ibadah nyan. Até takheun syeuruga, ngop-ngop amin. Na leuhô tanasa. Beujeuet teungku galak ureueng tamong syeuruga Allah, kareuna meunyoe geutanyoe tamong lam syeuruga Allah, nyan barô beutôi mendapatkan kemenangan yang sungguhnya. Nyan. Bèk neupike uroe nyoe lam gampông nyoe na aneuk muda imeu'en chip meuteui jih ngon boh seudeukah imeu'en. Meuteumeung jih jackpot Super Win. Geukhém kakek scatter. Peue ka beutôi meunang? Gohlom. Man teungku jackpot Super Win? Hana cit lom. Tatkala lam gampông nyoe na lomba balap Honda. Si Daud rew jipeugrob lueng jih ka leumboi sa meuteumé. Peue ka beutôi meunang? Gohlom cit. Lam gampông nyoe na lomba ganteng suami. Abang Deurih misé weu karah raya gobnyan. Meuteumeung juara sa, peue ka beutôi meunang? Gohlom. Lam gampông nyoe Kak Hendon tagun kuah pliek. Kareuna meuteumeung juara sa jiangkat ibu PKK, peue ka beutôi meunang? Gohlom. Tapi nyang beutôi-beutôi meunang adalah tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah. Neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha, zalikal fawzul azim." Allah telah menyediakan surga baginya. Di bawahnya mengalir sungai-sungai. Khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya. Zalikal fawzul azim, itulah kemenangan yang sesungguhnya. Nyan barô mangat, meunyoe tanyoe tamong lam syeuruga Allah, hana saban lé keuhidupan di donya. Uroe nyoe neukalon keuseunangan, keumewahan nyang neukalon bak ureuëng kaya, nyan barô 1 persen. 99 persen teuk mantong lam syeuruga Allah. Maka neukalon ureuëng kaya keunong moto Pajero Sport meuseue. Kadang rumoh meutingkat manyang. Peurumoh geupeusok kacamata Syahrini. Ubé pop raya kacamata nyan. Peue ka beutôi-beutôi meunang, ka beutôi-beutôi seunang gohlom. Peujeuet hana seunang, kareuna tatkala ureuëng kaya le péng geujak mé bak-bak kafe hebat peurumoh geuh, lheueh geupajoh makanan paih keu ueng, langsong jiputa preo pruet geuh. Payah seutôt kak WC. Hana WC, payah toh lam plastik peugét deungon Wester WC terbang. Teutapi lam syeuruga Allah hana lé toh iék toh ék. Meunan cit makanan takalon langsong droe teuh. Maka i donya teukhém baroesa ka iteubiet ayam penyet. Ban-ban nyoe ka na lom ayam keuprek. Nyan baroesa ka na lom ayam leupas. Meunyoe hawa dong talét ka leupas. Nyang ka iteubiet lom nyoe ayam kulasah, iboh seulendé ka iplé sambai. Preh-preh troh lom ayam geudham iteubiet lom. Tapajoh lé, meunyoe hana paih pruet, teutab payah seutôt WC. Teutapi meunyoe geutanyoe tamong lam syeuruga Allah, hana lé toh iék toh ék. Meunan cit hawa ateueh makanan syeuruga, cap tapot, cip iteubiet laén. Cap tapot, cip na laén. Cap, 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 cip, cip, cip keudroe teuh. Malam donya pane tiap peuet boh geulima kak boh iti bham tapot, thum abéh. Meunan cit keundaraan nyang na lam syeuruga Allah. Hana saban keundaraan nyang na lam donya. Inoe donya ban-ban nyoe ka iteubiet lom honda ek mek mek mek. Tiak intat linto meunyoe hana péng, hana minyeuk, hana ngon tajak. Baroesa iteubiet minyeuk Pertalite. Ban-ban nyoe ka na lom Pertamax, ukeue Pertayah iteubiet lom. Taboh lé, abéh lé, taboh lé, abéh lé. Tapi keundaraan syeuruga hana lagée nyan, geutanyoe akan taék, yaitu di ateueh burak ataupun barkun nyang maknanya keucepatan nyang pernah neuék oleh Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala Isra Mi'raj. Mudah-mudahan ureuëng gampông nyoe bandum, teumasok ulôn tuan, beumeuteumeung ék keundaraan syeuruga, yaitu burak. Hai ureuëng inong, peusok amin nyang paleng le lam neuraka ureuëng inong. Peue keunoe, yue, yue, ada keudeh keu ureuëng inong. Peujeuet teungku peugah lé ureuëng inong itu di dalam neuraka, ureuëng inong batat. Klo lé tamah lom pai. Hana patéh neukalon uroe nyoe bak-bak media soe nyang sabe teujadi peumasalahan ngon lôn bak TikTok. Keu nyoe Rizal TV, keu nyoe Tazkirah, soe lôn tam aneuk inong sabe. Hai dara, ka tôb jilbab, ka sôk jilbab, deuh aurat. Peue kheun keu lôn? Iri bilang bos. Hai hai. Ini peue dong? Ini peue bandum? Keu lôn Teungku Saiful Mulyadi ka troh keunoe bala nyoe. Nyoe ureueng inong sayang woe, kucegak malam nyoe sayang woe. Hana patéh neu, teungku laén nyoe, teungku tuha undang. Meunyoe lôn, cukup po nyoe. Alèh nyan ureueng inong ladôm uroe nyoe ka na neubiôk itam. Jicèt ôk pirang. Jipeuleumah bak media, idong ikeue kamera, ikheun lagu, "Sekok bagi dua. Sekok bagi dua, sekok bagi dua, sikak dua boh beuteuh lom." Keujeuet le that-that dosa ureueng inong uroe nyoe duh. Kadang-kadang geujak bak-bak keudè ngon Honda brek, ipo jilbab ka deuh lé ôk bak gob, pura-pura hana eu, peuleumah ôk kudeng mana, kudeng mana. Ôk guda peuleumah bak gob. Nyan hana sie ngon tiep uroe syedara meutuwah. Nyang tiep uroe troh dum ureueng-ureueng meukat eungkôt bak jalan poh 10. Ka geuteupeue bèk buka jilbab, di gobnyan tabloe eungkôt sabe-sabe, bajèe daster, takue ubé bhai tangen raya. Nyan na peue hana lam gampông nyoe? Meunyoe kira-kira rayeuk takue daster, neusôk jilbab. Bék gob sayang, eungkôt, eungkôt. Di mugét iét jihrem. Keunoe, geuplueng kak nyan han geuteumeung cok, yaitu jilbab. Geutanyong, "Peue eungkôt neuba?" "Eungkôt jiriboh." "Padum dua aneuk jiriboh?" Meugeuteuku itu, "Euma lagak-lagak that jiriboh." Di ureuëng meukat, "Hah?" Bék lé, jiriboh teuh. Keu nyan padum sikilo? Jiriboh nyan padum sikilo? Khém duri nang. Hai, nyan ka jiubah, nyan dosa, cok jilbab-jilbab. Bék sayang teuh mugée eungkôt, troh rumoh geusipak peurumoh, na galak lé keu peurumoh geuh. Kata ka geutanyoe tanyoe ureuëng lagak that. Meunan cit klik aneuk babak keudée lôn kalon ureuëng inong, geucok aneuk bum laboh giri laju. Nyan han jeuet lé ka jiubah, lôn sayang ku peugah haba meunoe. Beutôi kan? Man teungku laén, ya, teungku bah ganah that teungku nyan, bah ka peugah ka diganah. Sayang geuh lôn ureuëng agam teuga ibadah keupada Allah. Tatkala ureuëng agam leumoh, tatkala geutham-geutham, teuke diri, rateb, teuga rateb, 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 rateb. Peurumoh geuh, wow, wow, duh jo. Nyang beuteupeue ureuëng agam hana dan tham peurumoh, teublong ku hana boh jilbab, droeneuh nyan dayus. Jangankan syeuruga, bée syeuruga han teumeung com, meunyoe hana tham, yaitu peurumoh nyoe. Hai lôn sayang, meunyoe sayang nak peugah haba lagée nyoe meulayeue. Ka. Tapi bék yo neucit adak lé ureuëng inong lam neuraka, na hadis Tabrani, "Nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah." Ureuëng inong nyang na lam donya nyoe, nyang keu nyan ureuëng inong nyang akan udeb di akhirat singoh. Dan meunyoe lewat ureuëng inong lam donya nyoe singoh lam syeuruga Allah, kecantikan yang Allah berikan melebihi daripada bidadari, walau i donya hi lagée tronton lhée goe ipok kah. Meusipreuk hi geuh meunan. Tapi meunyoe ék geubai lakoe lam syeuruga Allah bagi nyang ka lheueh kawen, dan bagi ureuëng inong tem jak beuet meuteumeung tamong lam syeuruga Allah, neupeugah lé Allah cantik daripada, leubeh daripada bidadari. Hai peue susah ya inong-inong nyoe sigohlom kawen, syeuruga droe yub telapak kaki. Ah, ureuëng chik beutôi. Tapi lheueh mat jaroe malem, diterima nikah Mariana. Dengan mas bla bla bla, terima. Tah. Nyan teuka sah hai Mariana, syeuruga droe keuh ka jiplueng yub telapak kaki lah. Maka lam rumoh tangga ibu-ibu, pap jiglueng sigoe. Nyan anggab laju teungoh ibi syeuruga lakoe nyan. Bék idroe aneuk teungoh sipak lakoe, pap sipak, pap neusoh. Nyan teuka neusoh ureuëng agam smackdown, pap geupeudua. Teuset lidah nyan. Jeuet lé cre. Maka meunyoe ureuëng agam ka geutumpang keu ieng, ureuëng inong bék dada neutumpang. Keumah deungon, "Puah, puah, puah." Inan keu lé cre ureuëng. Ijih na trik troh lôn keunoe malam nyoe. Nyan hai bak itrom lakoe jih meunoe hai, bék cre sayang aneuk ubeut that mantong. Prieh sipak, iban deungon bak lakoe, "Idih pedih kali surgamu ya, Bang, ya," neukheun. Nyan ureuëng agam langsong baper ureuëng agam. KR geuh, harôh geupoh lé tanyoe, nyoe kon ureuëng agam. Nyoe kon ureuëng agam. Bék kasut kah lé hai sinyak. Ureuëng agam. Nyan meunyoe kai sipak lagée nyan neukheun, "Idih pedih kali, Bang, surgamu ya, Bang." Nyan ureuëng agam langsong baper geukheun jih lagu nyoe. Iyo phon meukawen, adék deungon lôn, saboh payong tawoe dua. Oh tameututoe, sopan ngon santôn, sinan phon lôn meukeumat sayang, sampoe deungon jinoe, tanyoe ka meugabong, meugabong diyueb rumoh mak tuan, han, han, han. Geukhém ureuëng agam, geutakat lé ureuëng inong hana yo geulé ka kareuna ka beujanji. Beujanji. Geutakat lé ureuëng inong hana yo geulé. Akhé kholi hoya huban, tera inka hota he, kesi kabi hoya yo prak nyoe. Prak nyoe, prak nyoe, prak jih. Geucok i lakoe, wu geupeuleue lam kaba, pap geutiek lam gasoe. Lheueh troh lam gasoe, beusambong. Ah, hana lé paké, dah hana lé cre. Ijih sigoe-goe hai cara meutuwah, ada artis jeuet neucok cuntoh lagée baroesa aneuk soe rhah Jakarta, ya ipoh lakoe meutanom-tanom. Soe nan ni? Oh, i Lesti ngon i Billar, itu peue aneuk inoe. I Lesti ngon si Billar nyan baroesa meuipakoe tan. Kiban jipoh si Lesti, kiban iceuki, ikarang lagu lé ureuëng. Sampai-sampai hana beungéh Lesti, "Bang, ceuki dedek, Bang. Bang, banting dedek, Bang." Meubeungéh that Lesti. Tho beungéh, bansa Aceh. Beujeuet Teungku teupeu, lôn pantô komentar. Nyang le komentar ureuëng Aceh. Kiban tuléh, "Allah hai Lesti kaplat. Dit nan ka ipoh mantong hawa keu nyan agam." Peujeuet Teungku teupeu awak Aceh, kareuna ituléh ngon bahasa Aceh. Ci tunyok jaroe lam kawan nyoe soe-soe nyang na kheun keu Besti baroesa, Lesti. Soe-soe na kheun, nyan ka jeuet lakée meuáh jak u Jakarta. Nyan, keupeue? Dum geutanyoe uroe nyoe dosa di dunia nyata, ka tamah lom dosa bak dumang dunia mumang, dunia maya. Peue ka tapeulaku uroe nyoe? Maka berhati-hatilah dengan komentar neu ban-ban nyoe. Kon musibah inong, sibak agam idrop kali nyoe. Nyoe cara meutuwah. Maka mulutmu uroe nyoe adalah harimau bagimu, tatamah lom tanganmu adalah singa bagi dirimu. Le idrop gara-gara typing. Berhati-hatilah cara meutuwah. Oka tarék lom balik. Oleh nyan nyang keudua. Na Allah ciptakan yaitu manis ataupun cantik untuk bidada. Na dek lôn turi kiban lagak bidadari. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari, aléh aneuk dara gampông nyoe nyang pakai beudak produk Wardah. Atau lé boh jinoe beudak ceuphok. Na nyang boh jinoe beudak Mustika Ratu, até boh putéh muka ka itam takue. Padahai beudak My Baby jeuet taboh putéh muka itam aki hana peue. Meunan bak itam aki tasok stoking hana deuh lé nyoe kon. Man meunyoe putéh muka itam takue tiak bloe sampo keudeh. Paih bak tabayeue na kipah angén bak kasir. Teungoh-teungoh tabayeue péng, mipot kipah angén, psiap meusilak. Meusilak jilbab kak nyan. Prih. Ureuëng nyang bak kasir, "Hah? Muka putéh kok takue itam?" Bam rubah kok. Ipike manusia planet laén troh keunong. Iji meunyoe ka tahu putéh, putéh mandum. Ya Allah, ladôm meunan, inoe mantong sayang dikeudeh bak peuglowing-glowing droe, teuta eu muka persis lagée tukok utho meukilat. Ladôm ta eu muka lagée bakwan teucroh meukilat. Meulomba-lomba ngon glowing, neuteupeue glowing? Ngon glowing geusok-geusok. Uroe nyoe geusok gapeuh mantong inoe bak mieng habéh gapeuh tujoh krek. Inoe bak dho habéh gapeuh tujoh krek. Até puwoe inoe bak mieng, até buka jak pesta teupike bali soh mirah-mirah inoe. Inoe bak takue tujoh krek habéh gapeuh, habéh péng ureuëng agam nyang na. Pajan barô geupiôh, até geuculok gapeuh dua krek lam idong lé Teungku Imum barô geupiôh. Hai ka jeuet keu manyét pane lom. Peulom jilbab-jilbab uroe nyoe ureuëng sôk u kalon dum, teugeuboh ngon yaitu beudak-beudak nyan, kok mengerikan ka iteubiet. Beudak jinoe jeuet gleng bulée manok beuleuheun, bék menyimpang deungon syariah, enteuk han sah seumahyang, kareuna enteuk han trôi wudhu. Berhati-hati syedara meutuwah beuh. Dan meunyoe kamoe tamong lam syeuruga Allah, ureuëng agam akan geubi yaitu bidadari. Man meunyoe ureuëng inong tamong syeuruga, peue teuma geubi? Keucantikan ipeugah. Nyang keu meunan aneuk miet inoe. Nyang peuté-peuté aneuk miet PUBG tu nyan. Enteuk kuseurang awak kah duek yue. Hai, meunyoe kamoe agam geubi bidadari tamong lam syeuruga Allah ureuëng agam, meunyoe ureuëng inong tamong syeuruga, peue teuma geubi? Pane bidadara roh. Seb mangat dakwah gampông nyoe, tapeugah itam geupeugah putéh, tapeugah panyang geupeugah tu'et, tapeugah tumbon geupeugah pijuet, tapeugah bidadari bidadara geupeugah. Kon bidadara ureuëng inong, ureuëng inong tamong syeuruga geubi muda beulia geubi. Kon Bang Bakia. Maka lagée lôn peugah bunoe, sigohlom geutanyoe meurumpok dan jeuet yaitu keu muda beulia, maka harapan lôn meunyoe ureuëng droeneuh pengen yaitu tamong lam syeuruga Allah, bagi ureuëng ka lheueh kawen, nyoe beurati syeuruga yue teulapak kaki lakoe, maka berbaktilah kepadanya. Dan tatkala uroe nyoe ka tampake lam rumoh tangga, nyoe lôn kalon uroe nyoe ban-ban survei, terjadi penceraian di mana-mana akibat salah ya adu. Ha, deungoe keunoe. Troh lôn keunoe malam nyoe, lôn sarankan bak ureuëng droeneuh, teukeudi paké lam rumoh tangga, bék neujak adu bak teutangga. Nyoe meunan Teungku Keuchik, Teungku Imum, nyoe meunan ka? Ho tajak bak peurangkat desa, atau Teungku Imum, atau Teungku, bék lheueh ipoh lakoe kajak klik bak rumoh teutangga. Kadai gob hana teu'oh até gob. Geukheun tangga, "Peue nyan?" "Ipoh ku." "Peujeuet ipoh ku?" "Tapoh ku." "Lakoe ku." "Peujeuet ipoh ku?" "Bak kutagon kuah, roh kutiek saka lam kuah. Ka sipoh ku." Geukheun lé ureuëng sampéng hana galak tanyoe. Meu'oh raya bah geuh, até geupeupanah tanyoe. Teumang poh keuh. Bak lampôh rumoh droe keuh. Nyang ka hareukat dua keuh. Nyaté cui phon. Mai lôn ya aku lakoe lôn meubulée rueng taraya bulée bak rueng ya aku ilong. Hai. Hana peureulée yo nyan hareukat geutanyoe nyan. Meunyoe lagée nyan geupoh-poh sabe, meunyoe lôn, kubloh-bloh geuh. Meunyoe gob bloh-bloh geupeugah gobnyan. Mai lôn kiban kubloh-bloh gobnyan, idroeneuh bék neuwoe neucah-cah geuh. Mai lôn teubagi hana lakoe kulé, woe keudeh. Bék sampai peubangai lakoe. Meukiban, cok batée-batée cu rumoh-rumoh. Bék malah-malah ya peureuet-reuet tanyoe hareukat perempuan leupek Nabi. Ya, bak icui. Woe teukak bunoe meugeucok teuh aneuk batée sineuk keu rumoh. Lakoe deh geujép kupi sangot SP sangot presso. Geucok jih batée lé peurumoh geuh. Di lakoe peue geupike rhot bom Israel keunan rhot rumoh geuh. Wakai luwa meugeubuka teuh pintoe. Okah lagoe burông buka woe lom geutanyoe. Ka panah ureueng inong nyang ka ikheun burông lom. Oh, bèk burông-burông that, mama. Nyan berarti ureueng inong ka basa Inggris ureueng inong tanyong agam ka jeuet cok laju perlengkapan laju ka jeuet beureuti tu. Wajib pasah ujong kheun. Bak lakée pasah geupike mangat mita lakoe teuh leubeh lheueh corona nyan. Rupanya di lakoe gobnyan pih ureueng panah bacut, geutanyong, "Peue ka peugah bak ujong nyan?" "Pasah!" Geukheun lé lakoe, "Meunyoe lagée akai burông lagée nyan kon kupasah, tapi uroe nyoe kah langsong kucre, one, two, three, four!" Di ureueng inong blek-blek mata. Geucok ju tah-tah lakoe geutinggai ka rumoh, geuteubiet laju teungoh geupeusapat bajée di kak nyang ka teulah geubunoe. Siapa sangka kan jadi begini, siapa duga kita kan berpisah. Ku tak percaya biarpun kenyataan, yang pastinya ku kan kehilanganmu. Aku, ku, ku. Oke lakoe. Ku nyoe ku jih. Ilong ku obak ku ka tinggai kah inoe. Lheueh geujak geuwoe ka talé lakoe, geujak teuh ureueng inong bunoe sampoe rumoh tukang peupanah. Geukarang lé gobnyan saboh. Gobnyan geuklik nan bak ikeue rumoh. Geukarang lé kak saboh teuk tukang peupanah. "Acok li hatan lé soe bloe lip," geukheun. Nyang keu watée nyan barô geutanyoe ka meunyoe. Maka bék lé meunan jinoe, bék adu-adu bak rumoh laén, keucuali bak rumoh Teungku Imum Geuchik. Cuma bék ladôm ureueng meunoe, teuh geujak bak rumoh Geuchik, geuchik lagée-lagée nyoe mantong muda. "Kok Geuchik?" "Salam." "Buka pintoe sa Geuchik." Buka. Meuklik leumo Geuchik. "Pak Geuchik. Ilée poi lakoe, lakoe lôn ilôn aneuk lakoe lé gobnyan, gobnyan agen chip. Pokok jih lôn, lôn pasai lôn, pokok jih lôn teungoh rot neuh." Nyan peuduek pak, Pak Geuchik nyan. Keu meunan klik laén. Na ladôm jak bak Teungku Imum lucu lom di ureueng. Troh Teungku Imum tanyong Teungku Imum. "Teungku Imum, salam." "Oh, Teungku Imum." "Teungku Imum, ilôn ipoh ku." Padahai ipoh sigoe. Troh keunan. "Pak ipoh keuh?" "Nu." "Padum goe ipoh?" "Lhée goe." "Pak, pak ipoh?" "Nu sigoe." inoe idéh lé ipoh. Keu Teungku Imum idéh sabe ipoh ikheun. Phom that duri inoe. Khém duri inoe nampu api. Man peujeuet ipoh, brat ipoh. Teungku Imum gohlom kok brat ipoh. Pokok jih Teungku Imum lah kutem nyan malakau baba longkot. Jadi keu Teungku Imum hai, bèk tabuka-buka aib lakoe hai, kadang cit ipoh cit tiga ka peugah lé go. Teungku Imum, pokok jih lôn le ipoh. Pokok jih lah kutem lé lakoe nyan. Keu Teungku Imum geunasihat Teungku Imum. Hai bèk meunan lakoe hai, tabuka-buka aib lakoe. Nyan meunyoe buka-buka aib lakoe, uroe kiamat teungoh geutiek neuraka dayok. Teungku Imum! Meunyoe lagèe lakoe Teungku Imum, gohlom geutiek neuraka kugrôp keudroe aku. Nyan ureueng inong teungoh geupeugah meunoe gohlom geutiek neuraka geugrôp keudroe, geupike kiban neuraka nyan gobnyan. Meunan rot lagèe umat beureuhôi, ôk tutong phôn mutak laju hi. Na yo dah. Man teungoh beungèh kontrol bèk meunyimpang deungon agama, tapeugah tati. Na lôn teumeung ureueng inong. Nyan ureueng inong meunyoe ka beurati beungèh dumpeue kheun. Lôn pokok jih lôn hana kutem lé udép lam donya nyoe. Ilôn kuat ku hurôp kuat lôb sidroe lam tanoh. Na lôb-lôb tan deungon klik sagai phôn. Maka lé geutanyoe mulai malam nyoe lôn peuingat bèk lah, yaitu neujak klik bak teutangga atau laén, tapi ho tajak, yaitu bak teungku i. Harapan lôn bèk neucre barangkaho nyoe donya ka toe kiamat lôn kalon pulo meujadeh nyoe prang dunia ketiga, putra nyang tabanggakan laén. Meunyoe kon aneuk nyang kana tajaga, taat beribadah kepada Allah. Meunyoe dum bendera Palestin kana ikeue meulasah geutanyoe, memang hana treb lé prang dunia keulhèe akan terlaksana. Takbir! Bah hana takbir meusidroe bego. Lheueh nyan nyang keulhèe na Allah ciptakan yaitu cahaya. Cahaya nyoe adalah untuk matahari. Bèk ilèe, inoe ho timu ho barat daerah nyoe. Ho timu ho barat inoe. Bèk meunoe-meunoe hai jaroe, ho timu ho barat. Keudeh peue? Tahèk teuma nyan bak ureueng nyan. Ho teungku timu inoe? Ho keuchik? Timu keudeh. Ha, barat? Keudeh. Ha, meunoe. Meunyoe mata uroe, timu keudeh. Meunyoe mata uroe mantong iteubiet di blah timu, nyan mantong raseuki taibadah keupada Allah. Tapi tatkala tabeudôh beungoh taeu mata uroe ka iteubiet di blah barat, nyan bagian mata uroe hana saban lé iteubiet lagèe timu, ka ét bacut iteubiet. Nyan eu. Óh lheueh nyan bayang na yaitu tumbuhan maté. Nyang keunan ureueng yo mandum di tuha-tuha, "Ya aku, ya aku. Kuat seumbahyang duha ilèe ya aku." Hana geutông lé, meunyoe idong mata uroe bak teungoh, pintoe tobat ka geutôp. Ka. Inan kheueh su geumeuruh langét, iteubiet darah lagèe punyueng. Inan kheueh teujadi angén peudeueng. Siu, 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 sua bijang dong. Man teungku, meunyoe angén peudeueng ho tajak, eunteuk ho neujak. Sabab angén peudeueng icang bak u mandum tiang listrik. Nyan eunteuk ho neujak. Nyan neulôb lampôh neulôb. Jadi teuitak bak u, rubah, bak u, iroe lampôh. Nyang kheueh watèe nyan tanyoe lôb lampôh mandum-mandum. Meunyoe geumpa ho tajak teungku, bela dua ureueng meunoe, teungoh mè-mè luwa, geumpa. Ya, aku geumpa. Geuplueng lam rumoh aju, geujak beuet tan, meurôh troh lam rumoh, meurôh baca doa lagèe nyoe, "Bismika Allahumma wa ya wa mut." Ka teungeut lam rumoh gobnyan. Igok-gok geumpa maté teuh. Meunyoe geumpa teubiet u luwa. Ladôm ureueng nyang hana beuet teungoh yo. Pajan meuratéb watèe geumpa, watèe geumpa barô, "La ilaha illallah." Ureueng sidroe teuk jak beuet tan geumpa cit. "Allahumma laka sumtu wa bika amantu." Dua-dua buka puasa teungoh yo. Habéh tapeugah nyoe kon jih tanyoe hai, dum ureueng hamil. Meunyoe mata uroe ka iteubiet blah barat, aneuk miet hana payah hôi ma bidan. Langsong rhot. Maka ureueng kalon kiamat donya meurupakan ureueng paleng brok di ateueh peurmukaan donya. Mudah-mudahan bèk rôh tanyoe kalon kiamat donya. Nyan baroesa gara-gara Kak Rona. Neuturi Kak Rona? Nyang lakoe sipak sin? Kak Rona. Idroe gara-gara Kak Rona, gura brat yo. Kupeujeuet teungku yo neuh, Ka'bah Baitullah jitôb 3 uroe 3 malam gara-gara virus Kak Rona. Ha, neuh. Oh, hai corona, lambat that loading ka. Ilôn han lôn patéh bahwa na ureueng akan ék tôb Ka'bah Baitullah. Teutapi baroesa gara-gara saboh virus Kak Rona. Kak Rona, Kak Rona nyan. Arab Saudi jitôb 3 uroe 3 malam hai bit tawaf Ka'bah Baitullah. Kamoe ureuëng beuet ya meuh. Karena lam hadis Nabi, apabila hana lé ureuëng tawaf Ka'bah Baitullah, donya nyoe kiamat. Karena peue jeuet Teungku peugah, tanoh nyang iduek Ka'bah Baitullah nyan merupakan tanoh pertama yang Allah ciptakan. 7 uroe 7 malam para malaikat neutawaf tanoh nyan, dan tanoh bak iduek Ka'bah Baitullah nyan merupakan pusat dunia. Apabila hana lé ureuëng tawaf Ka'bah Baitullah, donya nyoe terhenti dan kiamat. Alhamdulillah, baroesa até itôb Ka'bah Baitullah, teuka cicém mak jitawaf. Na neueu bak YouTube? Na neueu Oriental TV kan? Tazkirah neueu kan? Ha, iputa bak Ka'bah. Warna putéh cicém nyan. Trép-trép jiputa. Kadang pandangan mata tanyoe cicém, kadang nyan jelmaan para malaikat. Karena Ka'bah Baitullah juga pernah Allah tulông. Tatkala teuntara Abrahah neureuloh Ka'bah Baitullah, geukirémlah cicém Tairal Ababil sampai jinoe geuabadikan namanya di dalam Al-Quran. Maka, alhamdulillah, baroesa itôb Ka'bah Baitullah, troh makhluk Allah, makhluk nyang jeuet po nyan, sehingga berarti mungkin lam ileumé Allah, gohlom watée kiamat na sidroe dua ureuëng chik mantong ibadah kepada Allah. Na sidroe dua aneuk muda ibadah kepada Allah. Na sidroe dua ureuëng mantong tem jak beuet di ateueh peurmukaan donya nyoe dan sering sebut kalimah, sehingga lam ileumé Allah mungkin gohlom, yaitu watée kiamat donya. Dan alhamdulillah, sampai uroe nyoe gohlom kiamat donya. Dan mudah-mudahan bék roh geutanyoe kalon kiamat donya. Karena ureuëng eu kiamat nyan paleng brok di ateueh peurmukaan donya. Óh lheueh nyan nyang keupeuet na Allah ciptakan, yaitu sinar-sinar untuk rembulan. Nyang keulimong na Allah ciptakan, yaitu geulap-geulap untuk malam. Na malam na uroe. Uroe nyoe ureuëng taturi lé teuh uroe teuh malam. Meunyoe iteumeung duek bak keudè kupi, bak keudè kupi na wifi, meunyoe na internet, ijak poh 8 malam, iwoe poh 11 uroe singoh. Nyan internet nyan bahaya. Bagi soe? Bagi ureuëng nyang hana pakék nyoe, utak. Nyan sabab internet meunyoe tateugon, itangen hana bajée, hana bajée itangen. Dumpeue tateugon nyan, maka tergantung ureuëng nyang pakék wifi nyan. Keu han jeuet, silahkan. Tapi soe nyang pakék lagée mak sikin nyan. Meunyoe gét tateumeutak ureuëng gét sikin biasa gunakan bak teumpat gét. Meunyoe hana gét, bak teumpat keuburukan. Maka nyan pulang pike bak ureuëng droeneuh. Na uroe na malam. Óh lheueh nyan na Allah ciptakan, yaitu halus dan lembut untuk udara. Udara tanyoe hirup uroe nyoe betapa berguna. Nyan memang hana payah pakék pulsa, tetapi uroe kiamat keulak singoh akan neutanyong ho nafah nyang tahirup nyan, peue le bak teumpat keubaikan atawa le bak teumpat keujahatan. Doa rahmat dan sejahtera, marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarga dan sahabat-sahabatnya sekalian yang rela mati-matian memperjuangkan agama Islam di tengah-tengah umat-umat jahiliyah yang biadab, yang mempertuhankan berhala. Alhamdulillah, dengan berkat pengorbanan dan perjuangan Nabi geutanyoe beserta keluarga dan sahabatnya sekalian, sehingga tertanamlah Islam di dalam lubuk hati sanubari geutanyoe dumna sampai troh u daerah Dayah Ujong Barôh nyang geutanyoe cintai nyoe. Bék ilée kiban baca lé. Dian. Dian. Kiban baca nyan? Hah? Dayah. Dayah Ujong Barôh. Mudah-mudahan ureuëng gampông nyoe mandum beuneubi rahmat Allah, beuneubi mudah rezeki, beuneubi jaya sabe, beuneubi sukses, dan juga nyang ureuëng agam mantong saboh peurumoh tameulakée beuna meudua lhée boh teuk. Bék gitu, berarti sayang ureuëng agam inoe. Doa rahmat dan sejahtera lom kepada mandum, yaitu para pejuang-pejuang agama dulunya, yang di mana membantu Rasulullah untuk menegakkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang ulôn muliakan yaitu kepada Teungku Imum selaku tokoh agama, dan juga kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan. Saleuem meuturi Teungku Imum, Teungku Geuchik, ka troh keunoe lôn dan lôn tinggai idéh di Samudra Pasé. Dan juga kepada Sekdes gampông nyoe, tukang teken BLT PKH, dan juga kepada Teungku Bendahara gampông nyoe, dan juga kepada tuha peuet tuha lapan, tokoh agama, tokoh adat, dan juga kepada teungku dusun dan mandum perangkat desa, dan juga kepada ketua pemuda gampông nyoe, dan juga kepada aneuk muda nyang na lam gampông nyoe, dan juga kepada ureuëng tuha, aneuk dara, aneuk miet, dan nyang na mandum nyang deungoe dakwah bak malam nyoe, termasuk ketua panitia peulaksana dakwah Islamiyah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala neubi yaitu keberkahan bak malam nyoe serta rahmat-Nya kepada geutanyoe mandum. Nyoe lôn keuneuk tanyong bak gampông nyoe, nyoe aneuk muda ramé sama teuh. Nyoe mudah-mudahan nyang tem berpartisipasi bak acara nyoe, ubé nyang na aneuk muda lam gampông nyoe mak, jinoe keutimbang neujak jok linto kureueng taturi, nyoe ka bahaya. Uroe nyoe le linto bék ka ijak ngon moto Pajero, ka cukéh aneuk, "Ni ka teubiet, ni ka teubiet. Pajero ni, Pajero." Di siani deungon lam rumoh apu ama, "Iha cukup tajir cowoknya ni. Teubiet manoe. Teubar pesona ni." Ikheun lé siani, kiban teubar mak ék mata 2 kilo beudôh-beudôh nyoe. Ni, uma ni manoe, ni manoe. Nyoe beuhati-hati. Bék troh linto uroe nyoe ngon moto beuhati-hati that. Bék 20 thon uroe nyoe lé geutanyoe tapeulara aneuk deungon péng haleue. Cukôp weueh takalon tateumeung meulintée, ka toke sabe nyoe kon. Kon hana salah bloe moto, neutanyong pat yaitu keureuja, bék langsong barangkaho. Meunyoe tanyong bak lôn, meunyoe nyoe jameun toh paih tapeukoya aneuk teungku, neu-eu keupada aneuk muda nyang ka turi lam gampông nyoe, item berpartisipasi acara nyoe, na ijak beuet toe ngon teungku imum, na seumbahyang, nyan keuh jih haju jho, lhée-lhée manyam di teungoh kon jeuet. Hai keupeue neukhém lhée-lhée manyam di teungoh neucok laju, eunteuk asoe kama geutanggong lé teungku keuchik peucina péng gampông. Nyoe aneuk muda bukon? Na pakat u Sidi Meuh kali nyoe? Pakat nyoe. Sabab mak ureuëng geutam hai kamoe, adak meuuroe nyoe kan ta-eu aneuk dara meucapo-capo ijak ka 37 manyam lé. Óh lheueh nyan padum si manyam tujoh lhée ploh tujoh mak, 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 nan tudum kamoe si manyam. Meunyoe yum meuh, meunyoe yum meuh mak ai si manyam 500 ribée, 20 manyam hana meudalée, 40 manyam hana meudalée. Nyoe aneuk muda padum ka yum meuh uroe nyoe aneuk muda? Padum ka yum meuh? Lhée lapan nikah kira-kira meuh ju kawen bék lé nyan. Ya, mudah-mudahan contoh mak ijeuet cok. Jeuet. Jeuet. Ureuëng inong nyang paleng gét neupeugah lé Nabi adalah ureuëng inong nyang tem peumurah jeulamé. Dan ureuëng agam nyang paleng gét adalah ureuëng agam nyang hana lakée murah jeulamé. Bék aneuk gob tanyong, "Padum ma aneuk droeneuh?" "Oh, aneuk lôn lapan manyam mantong keudroe keuhai Daud." Ikheun lé Daud, "Ma, ma, ma, peuet manyam jeuet dong." Peuet ilakée, neukheun bak Daud, "Padum ka peugah padum?" "Peuet mak nyang ék kuék." "Meunyoe peuet jeuet cit, tapi ka éh hana tukok ka éh jeuet." Ipike keupeue péng nyan dui jih. Bloe ka su nyang mangat tagrok-grok smackdown, smackdown, smackdown. Ka. Óh lheueh nyan mak watée neukalon bunoe na aneuk muda nyang trön ngon moto tan neuturi ladôm ureuëng nyang geuhôi aneuk, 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 teubar pesona, teubar. Iteubiet lah si Ani, "Ma, ma, pat jih ma?" "Ipat sateungoh ibloe rukok maknum." Sang mak keu maknum ibloe rukok Lukman sang nyan. Kon hai. Mak kiban cara tameureumpok mak. Hai Ani bangai teubiet teubar pesona. Kiban mak cok HP pura-pura telepon. Hana patre mak. Teubiet laju. Iteubiet si Ani, jih tan pulsa, tan patre. Bak sagoe pageue nyang ilagam nyan. Hai kiban ka COD lôn ilée hana troh lah 13 juta aku peusan. Beutôi, beutôi, beutôi. Ilôn baroesa na kubloe Honda Vario lam ina bak online, hana troh cit. Óh lheueh baroesa na kubloe beudak Kelly lôn kuboh Halili neuh. Kiban, kiban, kiban dalam. Jadi deungon peugah haba meu lé agam nyan. Eh, pat baru-baru. Mui puto keunan. Óh lheueh puto di si Ani drum mitra jam dalam ma kayo ku. Sang rum misai ka tuha. Kheun lé ma hana peureulée neuk hai, hana peureulée dak tuha pih jeuet. Teungoh-teungoh beurati aneuk meusom, tiba-tiba meulewat Teungku Dris lam gampông nyoe, gobnyan hana kaya, ngon tanggai pih na gak beuet. It, it, it. Geukheun lé ma si Ani, "Ni, ni, bèk ka teubiet ilée, bala, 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 ka tamong ilée, ka tamong ilée." Leupah Teungku Idris nyan barô troh, yaitu bos. Ha, ikirém dua ngon pak bos, pak bos duek lam moto. Hai, cit ka tanyong sara barô awak nyoe plueng nyan padum manyam ilée. Itreun lah ajudan. "Assalamualaikum, Mak." Soe luwa? Lôn buka pintoe sat, Mak. Peue na? Mak, na lôn kalon bungong iplueng keunoe sat nyoe. Keubeutulan na kalon lé pak bos lôn, cuma gak tanyong, padum si manyam bungong nyan, Mak? Padum manyam, padum manyam, padum manyam, padum manyam bungong nyan, Mak? Geukheun beurati lé Mak Sani. Ngon peue ijak? Nyang moto nyan, soe po moto nyan? Oh, nyan moto gobnyan, moto pak bos. Ah, meunyoe nyan moto geuék, beurati limong manyam mantong. Meunyoe moto limong manyam, meunyoe jak Vario, 30 manyam. Ngon moto hana peue jih. Iriwang lah, yaitu jak peugah keudeh bak pak bos, "Pak bos, gawat that aneuk lagèe keunoe boh manok, boh tiang sa lom, tapi geupeugah beurati limong manyam." Ikheun lé pak bos lam moto, "Hai, bèk malèe-malèe lôn. Tulông peugah siat bak mak tuan nyan, 50 manyam kui." Iriwang lah beurati ajudan jak peugah, "Hai mak tuan, hai tem linto limong manyam, malèe jih bak ureueng kaya. Mangkiban cit, ipeugah 50 manyam, mak tuan, kam pribadi." Bèk lé, peujeuet 55, biasa limong taba lhèe lakèe. Nyoe peujeuet pat keureuja lé jih. Geutanyong lé mak tuan, ikheun lé ajudan, "Alah, hai mak tuan bangai, nyan lam moto nyan ikeureuja idéh di PT Cina. Nyan lam moto nyan, nyan pak bos lôn, nyan agen chip." Di Siani, putra lé mak agen LPG nyoe. Kon hai agen chip. Peue lé agen chip nyan? Ka mumang malèe, ka mumang, ikheun bak awai. Alah hai mak tuan, peue roh mumang nyoe chip nyan teupeue? Chip nyan C calon, H harapan, I ilamar, P penganten. Chip calon harapan, ilamar penganten. Nyan, nyan arti chip. Pane nyan chip, bro. Chip nyan C calon, H hidup, I dalam, P penjara. Chip calon hidup, I dalam penjara. Malam phon ipo saga kupi tanyong, malam keudua ka paih that balek deungon lam keurengkeng. Nyoe keuh beuhati-hati, nyoe ka troh chip u Aceh nyoe, MPU neusahkan game chip domino hareuem, nyoe beuhati-hati that, bèk tameu'en judi kareuna ulama ka geusahkan nyan hareuem. Judi geutanyoe meunang keutagihan, talo peunasaran, han putôh-putôh bah judi. Ureueng jameun geumeu'en judi lam glé. Geujak lam glé ureueng awai, ék nam. Ék makah lam glé. Ék makée lam glé. Ijingeuk lé bui, pike bagi péng BLT jih. Bak geu lé ureueng, "Yeh, bui, meugeuplueng di mandum." Di bui pike ngai tiek likot. Geuplueng lah uroe nyoe lam keudè kupi dum. Maka beuhati-hati, bèk sampai nyoe meucaluek ngon péng judi, meuramah harta nyang gèt awai nyang takeubah lé geutanyoe. Ma'asyiral muslimin, sidang beuna ceuramah ulôn tuan muliakan. Sigohlom jiôh lôn sampaikan ceuramah, kareuna teungoh masalah yaitu Maulid Nabi, lôn keuneuk tanyong bak ureueng droeneuh, soe nan peurumoh Nabi phon soe nan rhah? Pane Khadijah rhah. Peurumoh Nabi phon Siti Hawa. Bèk ilèe, soe nan Nabi phon soe? Nan peurumoh geuh soe? Man peue cit? Nyang keujeuet bèk teungeut deungon dakwah. Meunyoe lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi Muhammad nyang phon, barô neujaweueb yaitu Khadijah. Meunyoe lôn tanyong soe nan yaitu peurumoh Nabi phon, Nabi phon teutap Nabi Adam, peurumoh Siti Hawa. Maka bèk meujampu ngon kiu ngon punyueng deungon dakwah. Dan Nabi Muhammad neupeulahé bak 12 Rabiul Awal. Nan mak Nabi yaitu Aminah, nan ayah Abdullah. Peujeuet Nabi Muhammad hana geupeulahé inoe di Pidie Jaya peujeuet. Meudeh keumpah that Nabi Muhammad lahé Pidie Jaya, kubu Nabi Pidie Jaya, mangat ziarah, peujeuet kubu Nabi idéh di Arab dan lahé di Arab, kareuna idéh di Arab keuh nyang paleng parah nyang geupeunan deungon saboh zaman nyang geupeunan deungon zaman jahiliyah. Taneuk peugah bansa jahiliyah meurupakan bansa nyang bodoh, mereka hana bodoh. Mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang, akan tetapi zaman jahiliyah itu adalah zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Hai. Nyan masa jahiliyah mak, ureueng droe inong hana yum. Bak ikalon lahé ureueng inong, pap, jipéh bintéh, teusét di mata aju. Meunan lahé ureueng inong jikoh takue, jikuburkan hidup-hidup. Meunan lahé ureuëng inong jeuet keu aéb. Jipoh maté, jikoh takue. Ha, tu. Pajan seulamat ureuëng inong? Lheueh lahé Nabi Muhammad. Meunyoe jadeh hana lahé Nabi Muhammad, jadeh kamoe agam payah éh sabe-sabe cat lonceng kamoe agam. Masak-masak sendiri, cuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Tapi lahé Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatal alamin," jeuet keu rahmat seukalian alam, ureuëng inong ka tinggi deurajat dum, cuman sayang beuribu kali sayang neu ureuëng inong uroe nyoe. Keupeureuet lom keudroe. Ureuëng inong ka tinggi deurajat, uroe nyoe ureuëng inong dumpat gamba neu lheueh lahé Nabi, bak-bak Pepsodent teupo gamba jinoe gamba ureuëng inong. Bak sabon gamba ureuëng inong, bak-bak plastik toko gamba ureuëng inong. Bak-bak moto péng toh gamba ureuëng inong, kamoe agam hana, meunyoe na gamba kamoe agam, bak-bak rancon tikoh meunyoe na gamba kamoe agam. Man kamoe agam pat na lom gamba nyang keu bak-bak moto koh padé kamoe agam. Teungoh buplueng lam bagruru tikoh pike poka pakai seudong. Neu ureuëng inong kiban hayeue uroe nyoe lheueh lahé Nabi Muhammad troh bak-bak HP tajak cok utang, teupo su inan kon su ureuëng inong neu. Bak telepon hana aktif tajak cok utang. Geukheun lé kak nyan, "Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan." Leupie até ureuëng inong peugah. Teutelepon nomor saboh teuk, sibuk nomor, soe kheun ureuëng inong cit, "Nomor yang Anda tuju sedang sibuk atau berada di luar jangkauan." Mangat sigeudeh. Tapi ci bak HP jiboh yaitu su ureuëng agam, tajak cok utang. Telepon teuk, "Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada luar jangkauan." HP-HP tapéh nyan. Meunan cit neu uroe nyoe nyang Google Map teupo su iboh keu su ureuëng inong neu. Kadang tajak u Banda Aceh lagée lôn, tatuléh Darussalam soe su, 300 meter, belok kiri. Iroe sigoe kubelok lé keunoe kiri. Ikheun lam lé troh kiri, belok kanan. Hana beungéh ku, tapi nyang beungéh teuh kujak u Nisa Antara. Kutuléh até Nisa Antara, Nisa Antara muiba droe u Langglé. Troh Langglé, 500 meter, tujuan Anda berada sebelah kanan. Bu, kubang moto. Troh lengan, cuak, baku ka jrat iroe keureuet. Nyan yo tukeu na alat pendeteksi musibah ipeugét lom lé awak nyan. Meuseu tajak keudeh u Banda Aceh, tatuléh bak Google nyan. Banda Aceh, geukheun lé kak nyan. Neujak bagaih laju, lam seulawah meupok teusét lidah neuh. Nyan soe keuneuk jak lom. Alah hana ipeugét saboh teuk nyan. Sabab uroe nyoe cara meuteubah kukalon geutanyoe meunyoe Nabi jameun geutantang resiko zaman jahiliyah, geutanyoe uroe nyoe ka udeb bak zaman now, zaman modern, zaman teknologi canggih. Hai, uroe nyoe geutanyoe manusia beda manusia jinoe ngon awai. Ureuëng awai mantong neukalon até zaman awai meurumpok ngon kiban teutap yaitu bi saleuem, "Assalamualaikum." Meurumpok ngon, "Assalamualaikum." Tapi zaman now meurumpok ngon kiban jinoe, "Hai guys. Hai bro." Man meunyoe bak lôn jak kheun, "Hai guys," hana meukat gah lôn. "Hai bro," lagée nyoe gran broh mata keuh. Ya inong-inong saboh beuet uroe nyoe nan Syarifah, até meurumpok, "Hai bestie." Nyan ban ka uroe nyoe peue nyang viral syedara meutuwah, peue nyang viral uroe nyoe. Nyan eu beurosa teungoh sigoe sapo mumang geutanyoe. Nyan beurosa kali seurang ureuëng agam phon. Ureuëng agam horot, até teungoh mumang watée nyan batée cin. Nyan rata sagoe geujak mita batée cin, batée giok, lam boh u geuplah seutôt cin. Até geuboh batée cin troh 10 neuk jaroe. Até geumeulangue lam krueng hai geubeudôh lé geuhong batée cin bak jaroe geuh. Óh lheueh seurang yaitu mumang ureuëng agam, ipeumumang lé ureuëng inong. Ureuëng inong kiban mumang, abéh bungong-bungong uteuen geupuwoe rumoh mandum. Tajak bak rumoh gobnyan ta-eu lidah buaya, lidah ceurapai rumoh geuh. Ta-eu uyueb janda tahe, sagoe rot déh janda seungab, i teungoh ka janda bolong jih. Ka lheueh sigoe sapo syedara meutuwah geutanyoe mumang, beurosa ipeumumang aneuëk tanyoe. Aneuëk tanyoe mumang ngon toh, ngon lato-lato. Hana abéh yaitu mumang lato-lato, aneuëk miet jinoe ka teungoh ikirém saboh game. Ci peugah na puranan game nyan, ya? ML itu keudroe. Beuralom? Ya, hayeue that beuralom. Ye, ha beuralom. Oh, siateuk, siateuk. Nyan tu. Mobile Legend, ML, deungoe aneuëk ka carông. Nyoe ka iteubiet lom game PUBG, ukeue PUBG lé teubiet. Uroe nyoe peue nyang viral mak, beurosa aneuëk tanyoe ka viral lom ho nyang jak. That yo tatanyong alamat, tatanyong bak aneuëk miet. Neuk, ho rot jalan nyoe? Kamoe nanya. Dan pertanda tanya. Idroe kuyoe keu aneuk miet-aneuk miet meunan kadang-kadang gadôh kaméng lam gampông. Nèk ka seutôt kaméng, geutanyong bak si agam, "Agam, agam, na ka eu kaméng nèk lewat nyoe?" Kamoe nanya. Dan pertanda tanya. Wah, ipeuyô nèk. Nyan ureuëng kheun kamoe nanya, kamoe nanya, yo lôn singoh paki tatkala meuninggal dunia, sering sebut kamoe nanya, kamoe nanya, tham meuninggal dunia, sering sebut sabai jih. Singoh troh lam kubu, Teungku Imum geuhék geupeutalkim manyét, "Man rabbuka?" Teungku Imum, ha? Tapi leupah woe Teungku Imum, troh teuk malaikat Mungkar Nangkir. "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? Kamoe nanya. Dan bertanda tanya. Nyang keu peuté-peuté awaknyan nyang keunong tungkat malaikat. Gohlom abéh viral kamoe nanya. Ban-ban nyoe ka deuh lom na sidroe ureuëng geutanyong, "Patkah Mariana?" Abang lam tugas. Woi Papua, kutembak abéh, kuculek mata-mata. Gara-gara dum ho Patkah Mariana, Patkah Mariana, rata gampông nyang nan si Mariana payah éh lam keuleumbu. Ho nyang iteubiet ka meurasa risih. Adak daerah kamoe lewat Mariana, Mariana. Jadeh maté aneuk gob gara-gara nan Mariana, Mariana. Peue ka ureuëng? Nyoe gohlom abéh Mariana, lhée uroe ka lheueh Teungku Imum ku keuchik ka iteubiet viral lom. Na saboh lagu nyoe yo teuh. Kalau suami kamu gaji 10 juta sebulan, memiliki kamu anugerah, kau perhiasan yang kupunya. Kalau gaji suamimu 500.000, sengsara aku, sengsara. Sengsara aku karena kau, kau, kau. Nyoe ka deuh ata nyan. Maka jeuet beuhati-hati, oh, dumpu viral. Maka geutanyoe seulaku umat Nabi Muhammad, kiban cara bék nyang peuviral nyan nyang teungoh tabah-abah nyoe beuhati-hati that. Nyoe neu uroe nyoe geutanyoe ka udeb bak zaman nyoe nyoe. Óh lheueh nyan uroe nyoe peureuté awak-awak Yahudi teungoh seurang geutanyoe tan tasadari. Dan dakwah Yahudi hana idong lé lôn dakwah malam nyoe. Teutapi dakwah Yahudi adalah rot segi televisi, dakwah Yahudi rot segi media, dakwah Yahudi rot segi pakaian. Nyoe lagée ban-ban nyoe ka troh gampông nyoe. Hai. Na ipeugah jinoe bagi ibu hamil. Neuturi ibu hamil? Nyang raya pruet nyan. Nyoe ka iteubiet handset peundeungaran bayi, dah troh keunoe kah? Nyoe bék neubloe, nyoe peungeut tanyoe. Iyue peuduek bak pruet ureuëng hamil handset nyan. Peue tujuan? Nyak bayi meugeleng-geleng keupala bayi lam pruet ideungoe su musik. Meugeleng-geleng ipeugah até lahé singoh tumbuh optimal. Ka jeuet lah meunyoe lagu-lagu nyang paih na seulaweuet, teukeudi mai teungeut paki lewat lagu-lagu pungo lagée nyoe, mai teungeut aju. Ada setan, ada setan. Aneuk miet lam pruet, hah, setan? Ada setan di hatimu, setan belang mata keranjang, tukang godain, eh anak orang, emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Kantong kosong ngaku maso. Singoh lahé jih u donya, hai kantong kosong ngaku maso. Troh bak cewek peugah droe, jak ngon Honda Vision, até tacik ka Vision sewa. Troh bak cewek peugah droe keukayaan saboh M, rupanya ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacik ka polisi tidur. Man meunyoe mai teungeut ilingkeue lagu blah di laôt, ya dalam. Beredel jigal se geusyeuраhe. Aneuk miet lam pruet, hah, soe ka meuhé lom nyoe? Keulari dal se geusyeuриhe. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, calo bali. Mete burkar kher gai. Kurap baho. Ho, ho, kurap baho. Ho, ho. Lah ya aneuk ka meukurap bak rueng. Jadi geutanyoe hana peureulée bloe handset nyan. Cuman putra Teungku, nyang teungoh taperingati Maulid Nabi, taingat bahwa Allah Subhanahu wa Taala na diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Geupeutreun Al-Qur'an jeuet keu peunawa dan jeuet keu rahmat.